Күндү бар дьоммут, эйэлээх эҕэрдэ! Эһиги ала-чуо биэриини көрөҕүт. Бу күннэргэ Ил Түмэн дьокутаатын ахсаанын аҕыйатан эрэллэр диэн сонун элбэх киһини аймаата. Ол эрээри нэһилиэнньэ үгүс өттө маннык дьаһаныы төһө сөптөөҕүн кыайан быһаарбат. Биһиги Ил Түмэн реформатын дьүүллэһиигэ быһаччы кытта сылдьар көхтөөх уопсастыбанньыты Семен Морович Агатоевы туох буола турарын быһаарарга көрдөстүбүт. Семен Морович, кэлбиккэр махтал. Дьэ, Ил Түмэн дьокутаатын ахсаанын аҕыйатан эрэллэр диэн сонун тилийэ көттө. Балай да элбэх киһи истибитэ буолуо Саха сиригэр. Тус бэйэбэр бу тыа сиригэр быраас уонна учуутал ахсаанын аҕыйатыы кэриэтэ куһаҕаннык киирдэ. Дьон төһө билэрий уонна хайдах сыаналыырый? Онтон бастатан туран Ил Түмэн боппуруоһун, реформатын боппуруоһа бу күннэргэ күтүллүбэт этэ. Ол гынан баран оттон ити соһуччу ахсынньыга Ил Дархан туха бу Ил Түмэҥҥэ уонна правительствоҕа туһаайыытыгар биир пуун быһыытынан киирбитэ. 35 депутат уонна туохтан партийнай спиһигинэн талыллар депутаттар 25 бырыһыаннарынан диэн. Ну баҕа санаатын эппитэ, оннук реформаны ыытыахха наада диэн. Ону буоллаҕына бу туохха олунньуйга депутаттарга хамыыһыйа тэриллэн үлэлии сылдьар, конституцияны уларытааһыҥҥа диэн хамыыһыйа бар, ол үлэлии сылдьар. Ол хамыыһыйа буоллаҕына олунньуйга туох диэн турардаах. Бу 2 сүүрбэккэ сыллаахха республикабыт 100 сыла буолар. Онон буоллаҕына бу тугу Ил Түмэни реформалааһын, уларытааһын ол кэнниттэн буолуо диэн. Ол кэнниттэн буолуо диэн этэн турар, онон пока маннык бэлэмнэнии үлэтэ барар диэн. Уонна бу обществоны кытта, нэһилиэнньэни кытта анализ диэн буолар диэн эппитэ. Ол гынан баран, тоҕо эрэ бу кэнники күннэргэ түргэтэтии боппуруоһа барда быһыылаах. Баҕар бу быйыл булбатаҕына эһиил бу реформаны ыытар курдук диэн. Мин бэйэм санаабар итиэн эппитин курдук дьон өйдөөбөккө сылдьар. Дьон буллаана бииринэн ахсаанын эрэ уларытааһын курдук саныыр. Ол гынан баран иһэстээх уонна дириҥ дьыала, то диэтэххинэ Конституция уларыйан наада. Конституцияҕа барыта ыйылла сылдьар, билиҥҥи хастаап хас буолара, хайдах талыллара, тугунан дьарыктаналлара. Онон буллан атын ити дьон норуот өйдөөбөтө, бу биһиги общественниктар да өйдөөбөппүт ити бар хуул. Хитерилээх былаас буоллаҕына үчүгэйдик быһаарбата, туох сылтан хоруктан оҥоһулларын, ону тэһэрэйэн көрөн этэллэр. Ил Түмэн үлэтин бэрэдэктээн депутатын аҕайатан кинилэр бюджеттарын кыччатан бу кризис кэмигэр хачыны освободигын атын сылга барыахха диэн эмиэ санаа киирэр дьоннорго хорохтор буоллаҕына туох диэн бу наһаа аҕыйах ахсааннаах сиргэ хеттон республика хеттон депутат диэн аһара элбэх диэн. Атын үксүлэрэ сыыһа өйдүүллэр. Иннэ холобура хамнастаах үлэһит депутат 19 киһи бар хеттонтан атыттара буоллаана ити освобожденный буолбатах общественное начало үлэлии дьоннор. Вот. Онон экономика, экономия эгин өттүгэр итиннэ холобура критика критиканы кыайан уйбат ити этиилэр. Ол эбэтэр билиҥҥи туругунан 70 дьокутааттан 19-а эрэ хамнастанар. 19 эрэ хамнастанар. Аха, онтон билигин билиҥҥи былаан быһыытынан 25-кэ дылы үрдүөхтээх хамнастаах дьокутаат. Оннук. Ол эбэтэр үп-харчы өттүнэн ылан көрдөххө төттөрүтүн ороскуоттаах буолан тахсар дии. Ороскуоту улаатар, то депутаттар орто хамнастара ситерилээх былаас министрдэрин кытта тэҥнэһэн турар. Уонна хас биирдии депутатка штат быһыытынан көрүллэр көмөлөһөөччүлэрдээх буолуохтаах, советниктардаах буолуохтаах, техниканан, кабинетынан, массыынанан обеспеченный буолуохтаах. Оччотугар бу дьон нэһилиэнньэ бу бюджеты туохтаары бюджет ороскуотун аччатаары бу аҕыйаталлар диэн өйдүүрэ төрүт сыыһа буолан тахсар эбит дии. Сөп. Оттон туохха киириэххэ? Сокуону оҥоруу чааһыгар. Сөп. А мин булланы бэҕэһээ буолбут Zoom нөҥүө буолбут мунньаҕы бүгүн көрдүм. Онно буоллаҕына Федоров Константин Анатольевич диэн опыттаах юрист сокуону федеральнай сокуоҥҥа биһи кыттыһыыбыт адьас туох диэххэ сөбүй? Сэмэй. Сэмэй. Ил Түмэн усунан полномочия Конституция ыйыллыбытынан үрдээх киэҥ. Дьиҥэр. Дьиҥинэн була киниттэн бастатан туран представительскай орган, то кини бу нэһилиэнньэҕэ баар кинилэргэ куоластаабыт дьоннору улууска, улуустары, куораттары представителлэрэ буолаллар былааска. Онтон иккиһэ буола ити хокун оҥорор диэн законотворческий диэн ааттанар, үсүһэ буоллаҕына контрольная функция диэн. Ону буоллаҕына бу кэнники 10-15 сылларга буолбут реформалар ити федеративный договор ити хоох буолбутун кэннэ Ил Түмэн туга балаһыанньата мөлтөөн кыччаан хаалла диэххэ наада. Кини контрольная функциятын холобура билигин счетная палата оҥоролорор федеральный орган. Онтон буоллаҕына законотворческий диэнин буолла итин харбытын курдук холобура специалистар ааҕан көрөллөрүнэн буоллаҕына быһылларга бүтэһик ылларга биир эрэ сокуон үлэҕэ киирбит биһи дьоннорбут биһи депутаттарбыт инициативалаабыттар онтукалара даҕаны ол холобура бу хака иһигэр Арктикаҕа игин улахан сыһыана суох сиртэн хостонор баайы туһаҕа таһарыга игин сыһыана суох отут проект киллэрбиттэриттэн биир хокон көрүллүбүт уонна тон Ил Түмэн итиэтэн аһарбытын курдук бу республика иһинээҕи дьыаларында дьарыктанар. Ол гынан баран кини онно тугу да гыммат диир хатаммат. То диэххэ Ил Түмэнэ суох бюджет көрүллүбэт, кини Ил Түмэн тыырар. Онтон Ил Түмэн буоллаҕына бу туох республика кыттыгастаах сир хостуур акционерный обществолар буоллун, атын даҕаны аһаҕас обществолар буоллун, онно баайы-дуолу көрүүнү кини эмиэ дьаһайар, кинини нөҥүө барар, кыччаталларын улаатынаралларын Ил Түмэн буоллаҕына правительство уонна ити туох федеральный манна ХК баар силовой блок министрдэрин управлениеларын начальниктарын анырга хөбүлэҥин биэрэр. Вот. Оннуттан Онуттан норуот интэриэһин көмүскүүр туруорсар. Оттон улуустар улуустарга үбү-харчыны ханнык улууска ыытан тугу туттарары, суол-иис, экономика аһынан-үөлүнэн хааччыйыы игин боппуруостарын иһин бир барытын көрөр буоллаҕа дии иһинээҕини. Итиннэ тон туох диэн эмиэ критика дииллэр. Холобура, биир депутат аҕыйах ахсааннаах нэһилиэктэрдээх, нэһилиэнньэлээх улуустартан биэс хас түөрт улуустан турар сорохто ити хоту арктическай улуустартан. Ол кини маннык ити туох диир омуктуу эттэххэ лобби лоббируйдуур возможноһа кыра диэн. Онтон холобура бу куоракка тоҕус депутат бар. Холох улахан улуустарга иккилии депутат бар, үстүү депутат бар. Олор буоллаана били харчы тыырыларыгар, эти социальный объекты тутууларыгар игин куоластара ыарахан буолар. Куолас өттүнэн баһыйан тахсар буоллахтара ахсааннарына. Ол гынан баран, оттон туох диэн, бу Саха сиригэр исполнительный былаас основном итини көрөр, уонна хокуоннар бааллар, холобура ити эргэрбит оскуолалар, онно кинилэр бу эмэҕириилэрэ, кэхтиилэрэ игин барыта араас структураларынан көрүллэ олорор. Иннинэн хаҥас оскуола ханна тутуллуохтааҕа, эргэ оскуола дуу, балыыһа дуу хаттаан чөлүгэр түһэриллиэхтээҕэ игин хокуон быһыытынан көрүллэр. Онон буоллаҕына ити манна холобура ити алааснай патриотизм, алааснай принцип диэн кыратык ити кэнники ааспыт оҕус термин диэххэ наада. Билигин холобура федеральный сокуон быһыытынан подушевой ити финансирование иин көрүллэн онно хөп түбэһиннэрэн ити фельдшерскай акушерскай пуунда буоллун, балыыһа тутуута буоллун, оскуола тутуута, детсад тутуута итиннэ нормативынан көрүллэр. Ону просто ол хаччы баара, хаччы хуоҕа ол, конечно, били атахтыыр. Онтон ити тоҕуһуну сылларга, оны ити китынча сыллар хагаларыгар кырдьык күүстээх депутаттар, кавычках, бэйэлэрин улуустарыгар куораттарыгар тутууну ыыттараллар этэ. Бүгүн мин сөҕө иһиттим. Мин бэйэбин били хин бэлиитикэ тугар эйгэтигэр хин барытын көрө истэ сылдьабын дии саныыр этим. Ол гынан баран бүгүн наһаа сөхтүм бэйэбин хөп. Бу дьокутааттар улуустан талыллыбат буолбуттарын наһаа сөхтүм. Оннук, оннук диэн өйдүү сылдьабын мин. Онтум буоллаҕына киһитин ахсаанынан, быыбардыр киһитин ахсаанынан талыллар эбитти. Оттон туох диэн мажоритарный диэн ааҕылла сылдьар, холобура одномандатный округтар диэн бааллар, киһи ахсаанынан быһыллан, онтукан буоллаҕына хорох улуустарга аһары баран атын аттынааҕы улуустаргытта холбуу избирательный округ диэн тэриллэр. Холобура, мин дойдубар Тааттаҕа онно Томпону кытта кыттыһан биир округтаахпыт, уонна хорохтор Хоҕуруу нэһилиэктэр Чурапчыны кытта кыттыһан биир округтаах. Отон оннук буолбута элбэх проблеманы үөскэтэр. Депутаттар туохтан олохтоох бэйэлэрин быыбардааччыларыттан тэйиилэрэ бар, өйдөспөттөрө бар, ити бар дьыала. Оннуттан туох бу административнай делениебытыгар бу улуустары, куораттары тэрийээһиҥҥэ иннэ маннык тугу үөскэтэр диэххэ сөп. Конституцияҕа напряжениени үөскэтэр диэххэ сөп. Тоҕо биһиэхэ ити административный территориальный единицаларбытыттан биирдии депутат представитель баар буолуохтаах буолла дии. Оннук бөҕө буллаа дии. Ону була билигин холобура арктическай улуустарга холбоон үс иин улуустан биир депутат. Аны ол арктическай улуустарын туохтара ыккардылары олус киэҥ буоллаа дии. Ону киһи ол биир депутат ону барытын кэрийэ сылдьан, дьон санаатын истэн, ол кыһалҕаны барытын илэ көрөн үлэлиирэ олус уустук буоллаҕа дии. Оттон билигин, конечно, территориальный разобщенность диэн сүрдээх бу аныгы үйэҕэ наһаа туох харгыстыыр, бытаардар, туох бар үлэни барытын бытаардар. Интернет бытаана эмиэ бытаарда, интернет суоҕа вообще маннык олоҕу тохтотон кээһэр диэххэ сөп. Онтон онно эбии өссө холобура бэйэлэрин представителлэрэ республиканскай хаам үрдүкү органҥа представителлэрэ суоҕа онно эбии куһаҕан болор булла дии. Ол иһин оттон билигин бу реформанан туһанан диэн. Бу бара турар реформа, ыытаара сылдьар реформаларынан туһанан элбэх этии бар. Араас этиилэр бааллар, билигин уже киирэ тураллар. Ону булана бу биһи общественность өттүттэн холобура туох диэн турулаһар буоллахпыт биһи хеттон депутат хаалыахтаах диэн. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ 35 территориальный административный единицэлээхпит республикаҕа. 35 киһи онтон биирдии улуустан талыллыахтаах диэн. Уонна 35 киһини уллаана холобура хаалбыт 35 киһи булан били партийный спиһин талаллар оқтады билин просто диэтэххэ. А так избирательным объединениями денер булла ди конституцияҕа. Ол талалларын булана холобура кыччытыахха сөп кинилэри. Тоҕо партийнай тугун биһиэхэ оннук улахан тугу оруолунньабат курдук. Территориальный территориальный туох представительство улуустар представителлэрэ ордук үлэлиэхтээхтэр диэн. Оннук. Ити ким өссө биирдэ юрист Федоров Константин Анатольевич бэҕэһээҥҥи мунньахха ити туһунан эппитин санаан тураммын, икки палаталаах парламены оҥоруохха диэн этиитигэр сөп түбэһэр дии. Ити били тоҕуон сылларга республика суверенитетин ылан бэйэтэ халайынар кэмигэр диэххэ наада икки палаталаах диир. Үөһээ палатан аллараа палата диэн. Онно буллаҕына аллараа палата постоянный основа үлэлиир этэ. Үөһээ палата буллаҕына ол кинилэр ылбыт сокуоннарын утуердии гынар этэ. Онно хөбүлэҥин биэрэр этэ. Онно тыһылга мунчата мустан мунньахтыыллар этэ. Пленарный улахан мунньах бары мустаннар. Вот. Ону буллаҕына билигин туох диэн. Хорохтор ити федеральный туохха оннук норматив норма суох дииллэр. Хогоҥҥа икки республикаҕа дуу, региоҥҥа дуу икки палаталаах парламеннанар диэн. Онон куһурданаллар. Онтон буллаана хорох өттө буоллаана юристер этэллэр оннук манна конкретно бобор норма эмиэ суох диэн хокуоҥҥа. Ону буллааттан билигин биир маннык Ил Түмэн хеттон киһилээх Ил Түмэн оҥорон баран Ол иһигэр эбэһинэстэрин биир хайытар тыырар буолла инди. Ол онно итини хайда бара туһаныахха сөп. Туох диэн. Хайда барар ааттаан туһаныахха сөп. Онтон тугар үлэтигэр киирдэххэ буоллаҕына, холобура, Ил Түмэн мин санаабар, бэйэм лично санаабар, ити контроль, Конституция ыйыллыбыт контрольный функциятын төннөрүөхтээх бэйэтигэр. Урут буоллаҕына контрольный комитет Ил Түмэн диэн баар этэ. Үрдээҕин күүскэ үлэлии сылдьыбыта. Кинилэр ити бюджет хайдах ороскуоттанарын кинилэр харабыллыыллар этэ. Үрдээх элбэх күүстээх улахан комитет этэ, онтон тахха үлэһиттээх, элбэх баа депутат чилиэннэрдээх уонна үрдээх ыйааһыннаах комитет. Кинилэр буолла бу бюджетка тыыллыы хаччыны хайдах ороскуоттанарын көрөллөр этэ. Оннукка төннөр киһи олус үчүгэй буолуох эбит дии. Оччоноттон били представительскай, законотворческай уонна контрольный функциян конституция функциян толору киирэр буолла. Билин этэбин иһитерите оҕолору. Билигин улуустар улуустарга депутаттар бааллар дии. Совет улуус сэбиэтин депутаттара диэннэр дии. Аха, кинилэр бэйэлэрин санааларын этиэхтэрин этэллэрэ ирдэнэр эбит дии. Бу улуустан биир депутат баар буолуохтаах диэн саныыллара буолуо мин санаабар бары даҕаны. Уонна буллаан эти ким, ким Федоров Константин этэринэн улуус депутатын сэбиэт улуус сэбиэтин депутаттара бэйэлэрэ талыахтаахтар дии. Мин эмиэ итини наһаа сөбүлүү иһиттим. Оттон ити туох биһиэнэ били былаас хайдыһан олорор буолла пока муниципальный былаас диэн бар оны бу государственный ону улаана билигин ол муниципалитеттар диэн муниципальные депутаты диэн аттаналлар. Ону улаан оттон ити Константин этэр туга нормата туох улахан проблемата суох бу реформа киирэн сөп. Тагихана 35 административный территориальный единица бар депутаттаахтар. Олор куластаан бараннар бэйэлэрин представителлэрин туохха ыыталлар. Бэйэлэрин представителлэрин Ил Түмэҥҥэ ыыталлар. Оччонно били 35 киһи онтон кэлэн хаалар. Ол гынан баран Конституцияҕа же бэйэтэ сурулла сылдьар. Бу 35 киһи прямой волеизъявлением талыллыахтаах. Прямой куластааһынынан талыллыахтаах. Нэһилиэнньэ бэйэтэ куластаан талыахтаах депутаттарын диэн. Онон ити итиннэрэ противоречие бар. Сөп, сөп, аха. Оттон итинни үчүгэйдик толкуйдаатахха иһин кыайыахха сөп буолуо дии. Аха. Оттон этэбин дии мин холобура 35 киһи итинник талыллама атыттарын хайдах баҕарар партийнайынан дуу мажоритарынан били округтарынан избирательный округтарынан дуу итиннэ аан бастаан туран федеральный сокуону көрүөххэ наада. Онтон бу хакайдын конституциятын көрүөххэ наада. Кулун тутар төрдүс күнүгэр буолбут мунньахха комитет мунньаҕа дии. Аха, Алексей Еремеев Алексей Ильич халаяччылаах. Ол онно буоллаҕына сүрүн төрүөтүнэн оттон оттон чопчу ааттаабатахтар эрээри чэ туох диэн матыыптыыллар диэн. Бу биһи дьокутааттарбыт бу 70 дьокутаат федеральнай сокуоннары кыайан көрбөт диэн. Бу ирдэнэр хас эрэ мунньаҕы кыайан ыыппат диэн. Ону буоллаҕына мин өйдөөбөппүн. Бу тоҕо кинилэр ол кинилэргэ ол кыаллыбатый? Оттон бу 70 ахсааннаах дьокутаакка кыаллыбат, оттон 40 аҕас ахсааннаах дьокутаат кыайыахтаах үһү Хөп? Аха, от бу ахсаан бу ахсааҥҥа эрэ сытар буолбатах курдук дии. Аха, холобура ахсаанын көҕүрэппэккэ эрэ хаачыстыбатын үрдэтэр тоҕо сатамматый? Холобура балыыһаҕа биһиги бу, бу балыыһа куһаҕаннык үлэлиир диэн бараммыт үлэһитин барытын сарбыйан кэспэт буоллахпыт дии. Биһиги ханна эрэ үөрэттэрэ ыытыахпыт эбэтэр усулуобуйа туруоран бараммыт бу бырааһы эн үчүгэйдик үлэлээбэт буоллаххына уурай диэхпит. Ол курдук тоҕо сатамматый? Атын ити туох диэн, ити маан этэн аһарбытын курдук бу реформа тэриллэ сатыыра өйдөммөт. Ону кинилэр буоллаҕына аҕаланнар дьиҥнээх биричиинэтин эппэккэлэр атын биричиинэнэн этэ сатыыллар. Бу туох диэн манна хеттон киэлээх кворум кыайан хомуллубат, түргэнник реакция, реакция барбат бу федеральный законодательный инициатива успейдаабаппыт диэн. Ити барыта тын туох диэн дьиҥнээх буолбатах. Мин санаабар организационнай үлэни хатаан оҥордоххуна билигин бу интернет компьютеризация кэмигэр, автоматизация кэмигэр хайда баарар хайыахха. Оттон бу бу же мунньахха биллэн кэлбитэ исполнительный орган правительство киллэрэр докумуоннара хойутаан киирэллэр игин диэн эпти. Ити вообще бу билиҥҥи күҥҥэ дикость курдук буоллабат да. Туохха биир программаҕа, компьютернай программаҕа киһи хайда баҕарар оҥорор, хасса да бүгүн ылыллыбыт проект дуу, биитэр туора сметалара дуу, бюджеттара дуу, хассын хассы да депутат, хас биирдии депутат интернетигэр, компьютеригэр, смартфонугар тиийэ баар буолуохтаах диэн. Ол оннугу билигин тэрийэр тун биир күннээх үлэ. Оннук буолла. На самом деле. Ону бумажный, бу маннык илии баттаммыт кумааҕы секретариатка кэлбэтэ диэн ити кэпсэтии ити хатаан үлэни организациятын хатаабаттарыттан таккыр. Кворум кыайан тэриллибэт диэн хадары истэргэ наһаа күлүүлээхти. Бу хэт депутаттан биэһэн депутата манна куоракка олорор буоллаҕына, хайдах бу кворум кыайан тэриллибэтий? Диэн өйдүүбүн бэйэм холобура бары дьэ улуустарга олороллор, ол депутаттар бары улуустарга ханнары хоту олороллор эбитэ боллор өссө өйдүөххэ иһин этэ буоллаа дии. Ону бары манна олороллор. Оттон кворум кыһалҕата диэн ити кворум кыһалҕата буллаана туох буоллаа дии. Бииртин эми объективный инне бар. То диэтэххинэ билигин ити боростуой тылын эттэххинэ генераллар депутат буолан олороллор. Алар усаттан бааллар, улахан көмүстэртэн бааллар, улахан сири хостур тэрилтэлэрбиттэн бааллар. Кинилэр була бэйэлэрин ритмнарын үлэлииллэр буолла. Кинилэр баранна тойоттор эпти. Үксүлэрэ хакайрир олорботтор эпти. Онно хайдах кинилэр ол кэлэннэр пропискалара Дьокуускайга да буолбутун иһин физически Москва айын олороллор буолла ди. Онно хайда бар буолуохтара. Конечно, онно сытар буолуон сөп эбитти. Тыаттан киирбит, тыаттан киирбит ту, тыаттан киирэр дуу, эбите мана Дьокуускайга олорор депутаттар, конечно, бааллар. Ону буллана ти этебин ди. Ити основной причина болбатах. Болбатах. Ити основной причина болбатах. Эти организационный момент эмиэ основной причина болбатах. Атын причининен бу реформа оҥоро Дьоҥҥо норуокка тиэрдибэккэ ону буллана бу биһиги таайа хатыыбыт, ыйыта хатыыбыт, хайдаай тугун биле хатыыбыт. Ити дигинен основной бу Ил Түмэн биэнэ самый главный высший орган буолла диэхти. Бу Ил Түмэн буоллаана тугар балыһынятыгар бар хепти. Кини даже недоверие туха Ил Дархан баһылыгы устар Ил Дархан устар Ол тэлтебитин бу маннык уларатааһыҥҥа биһиги бу республика баайын дуолун бартын халайар тэрилтэбитин реформатын ис ис дьиҥнээх реформадан оҥороллорун биричиинэтин билбэккэ олоробут. Ити хомолтолоох. Оттон холобура Ил Түмэн үлэтин таһымын үрдэтиигэ регламент диэн бар дии. Оннук биэлэр Холобура бу бу дьокутаат мунньахха хас даҕаны мунньахха кэлбэтэх буоллаҕына, кыттыспатах буоллаҕына, кинини устарга туох даҕаны сыалай мандатын кыһалҕа хамыһыйа бар. Олор буллаана ол кыттыбатах киһини маннык миэрэ тардар, эбэтэр буллаҕына механизм тын маннык четко уруллубатаххынан баран отзывайдыр механизм меню бар. Ол үлэлээбит депутат отзывайдыр диэн. Ол гынан баран мин өйдүүрбүнэн биирдэ даан оннук реализация баралик. Отон ол регламены күүһүрдэн биэрэргэ туох мэһэй баарый? Күүһүрдэн биэрэххэ сөп буоллаа дии. Оттон этэбин дии, үлэлии дьону талыахха наада. Ол бу спонсор, генеральный директор игин буолбатах. Диннээх үлэлиир баҕалаах компетентный дьону. Оччону биирдэ би туох диэн постоянно үлэлиир профессиональный туох Ил Түмэн Чахчы профессиональный состав буолуон сөп буоллаа дии. А так ол время от времени кэлэн бэйэлэрин интэриэстэрин көмүскээн барар, онно кинилэр интэриэстэрин таарыйбат мунньахтарга кэлбэт дьоннор тоҕо талаалларын башаҥылатаан Оттон ити билигин этэр ол 25 киһилээх, 25 хамнастаах профессионал дьокутаат диэн кимнээҕэ этэллэрий? Мин тини өйдөөбөккө Ити буллаана туох Юристар ду? Хоох. Ити буллаана маннык диэн. Конституция рулладер туох диэн депутат постоянный постоянный кэмҥэ үлэлиир профессиональный депутаттар диэн. Ол ата буллаана кинилэр хамнастарын ылаллар. Билети 19 киһи үлэлиир олорон курдук. Ону буоллаана кинилэр билигин этэллэр, биэн 25 кыл улаатынарабыт дииллэр. Оччону буоллаана уонна ти 25 бырыһыан хаалбыт 35-тен туох кыччатаммыт 25 бырыһын киллэрэбит дииллэр били партиялаахтартан диэн. Оччону буоллаана түдүн аҕыс киһи болар. Түдүн аҕыһы буоллаана большинство уонна туох диэн 25 киһин уже большинство болар. Маннык хайдах баҕарар эргиттэхинэ, бу 25 киһи постоянно бар дьоннор, кинилэр кворуму да аҕалаллар, кинилэр куоластааһыҥҥа куоластаан хайдахтааны любой тугу хокуону дуу, ту ханнык инициативаны дуу, ханнык ханнык баара тугу аһараллар. Ол иһин буллан эти хеттон киһини хаалларааһын конституция бар нормативынан хаалларааһын бу биһиги общественниктар күүстээх баҕа санаабыт. То диэтэххинэ оччоҕуна буллаҕына бу Ил Түмэн правительство исполнительный власть биир халаата буолбат. Кини буллана самостоятельный бэйэтэ күүстээх орган курдук үлэлиир. Онтон ити түдүн аҕас киһи буолла хүүбэ биэһин хамнаска олохтохторуна оннук орган буолан бүтэр. Биэһэн бырыһыантан элбэх буолан тахсар дии. Ахсаан тохтор өтүөрдөн аҕас. А, биэһэн бырыһыантан элбэх буолан тахсар дии. Ол аты биэһэн бырыһыанна хамнастаах, онтон сүрэх баҕатынан үлэлээччитэ чахчы норуоттан талыллыбыт дьокутаата быдан аҕыйах буолар дии. А то кинилэр бары сүрэх баҕатынан онон норуоттан талыллаллар буллаа. Только буллаана хамнастаах киһин исполнительный властан хамнас ылаһыдьар киһин тутулуктаах. Антон туох Комитет комитет тойоно киһи туох интэриэһэ кэҥиир буолла дии. Араас сфераҕа. Онтон хамнаһал бакка сылдьар киһин тутулуга суох буолар буолла дии. Ол киһин бэйэтин миниитин этиэн сөп буолла хайдах баҕарар. Билигин холобур эти бу этинэн эппит мунньахар хастааны депутат тураннар утардылар дии. Олор маннык бу реформа барбатын, биһи туоннан халларабыт, оннук баҕалаахпыт игин дии. Олор истэригэр бастакы бэрэссэдээтэлбит Ил Түмэн бастакы аан бастакы бэрэссэдээтэлэ кырдьаҕас политик Егор Михайлович Ларионов эмиэ хеттон ахсаантан халбаҥнаты хохха диэн эппит сурахтаах. Ати Егор Михайлович Ларионов буоллаана туох тын бу хаха республикатын бу биһиги хаха норуотугар политикабытыгар аксакал. Бу кини конституцияны оҥорсубута. Бу билигин тати хатбылла хаты ыһдьар, кыччата хаты ыһдьар конституциябыт ааптарыттан биирдэстэрэ. Онно буоллаана бу Ил Түмэни эмиэ кини бу кини бэйэтин участиетынан, кини бэйэтин юрист быһыытынан, государственник быһыытынан тэрийсибит бу Ил Түмэнэ буолар, парламена буолар. Онно кини эти эппитин курдук бастакы туохха созывка кини председатель үлэлээбит. Аллара палатаҕа Афанасий Петрович Илларионов диэн этэ. Үөһэ палатаҕа Ларионов диэн этэ. Вот. Аны маннык диэн, ити Егор Михайлович Ларионовтан ураты өссө ким санаатын ким санаатын дьон болҕойон истиэн сөбүй? Онтон биһиэхэ бу сахаларга былыр-былыргаттан авторитеттаах диэн, тойон диэн, өйдөөх дьон диэн бааллар. Билигин действуйдуур тыыннаах бу үлэлии олорор уонна билигин ити пенсия олорор дьоннорбутуттан бу конституционнай суут үлэлээбит, Ил Түмэҥҥэ үлэлээбит, Ил Дарханынан үлэлээбит, президенинэн үлэлээбит холобура дьоннор бааллар. Ол истэрэ бастатан туран Михаил Ефимович Николаев. Кини бу Ил Түмэн реформатыгар бэйэтин тылын этэлик. Кини этэрин мин бэйэм холобура кэтэһэбин. Егор Михайлович позицията хөптөөх уонна чиэһинэй, биһини билэбит. Билигин буллана холобура бу конституционный сууту уже регионнарга хуох оҥорорго диэн маннык хамсааһын барда. Онон буоллаҕына холобура мин Александр Николаевич Ким-Киментэн кэтэһэбин. Маннык этиини этэрин, кини бэйэтин миин тутуох диэнин диэн. Оннуттан бу урукку үлэлээбит бастакы уонна иккис созывтарга үлэлээбит депутаттар Кырдьаҕас депутаттар эмиэ мнениелара интэриэһинэй буолуо этэ диэн. Билигин кинилэр основном бары пенсия олороллор. Онтон буолла ити мунньахха холобура Баһылай Баһылаевич Филиппов бу тугу Ил Дархан инициативатын поддержкалаан эппитэ холобура элбэх дьоҥҥо соһуччу буолла диэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ кини бэйэтэ эмиэ Ил Түмэни халайбыта, үөһэ палатаны халайбыта. Онон буоллаҕына атын кини эмиэ ити бэһэттон киһилээх орган хайдах күүскэллээбитин билэр. Кини холобура 2001 сыллаахха Михаил Ефимович үһүс срогар ыыппатахтара, ити депутаттар куоластааннар үрдээх улахан киирсии буолбута. Вот. Онон буоллаҕына кинилэр ити быһэттон киһи диэн уонна икки палаталаах парламент хайдах курдук республикаҕа дьайыахтааҕын күүстээҕин норуот мнениетин исполнительнай властка тиэрдэрин билэр. Ол гынан баран билигин маннык ити атыннык этээһиннэрин холобура мин биир бэйэм инни сатаан өйдөөбөтөҕүм. Ити инник билиэт мнение хайдыһыта барыаҕа хайа да өттүттэн мнениелар күүстээх буолуо. Ол гынан баран оттон били туох диэн бар тыл-өһө бар. Любом непонятной ситуации будь на стороне своего народа диэн. Мен оны ити өссө биирдэ хатылаан тиэхпин баарабын. Күндүччэ истээччилэргэ уонна политиктарга бу Ил Түмэн уонна Конституциябыт уларыйар кэмигэр өйдөммөт түгэн наһаа элбэх. Соһуччу оҥоруохтара, атын тугунан мнениенан киллэрэн бэйэлэрин ис ханааларын кистээн тураннар эргитэн таһаарыахтарын сөп. Онон хайдах да өйдөммөт түгэҥҥэ норуот диэки буолуохханаады, бэйэн норуотун диэки буолуохханаады. Сөп. Семен Морович көрөөччүлэргэ ыҥырыыгын эттиҥ. Көрдөһөр олорбутум. Аха. Бу кылгастык уонна өйдөнүмтүө өйдөнүмтүө буоларын курдук баһарбыккар махтал. Өссө даҕаны кэпсэтиэхпит. Аха, бу темаҕа. Мин буоллаҕына күндү көрөөччүгэ туһаайан этиим маннык. Ил Түмэҥҥэ буолаары турар уларыйыы инники олохпутугар быһаарар суолталааҕын умнума. Төбөлөөх киһи өйдөөх дьон санаатын элбэхтик истэн, үөрэтэн баран түмүк оҥостор. Парламены сарбыйыы туох суолталаах уонна түмүктээх буолуоҕун өйдүөҥ диэн эрэнэбит. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ.